Anak, utu', dungug ba? Kiyawa' mu in sin ku 500 diyā bulsa ku? Unu yan, ama'? Uy, dungug. Ayaw na kaw magbisu-bisu. Kiyawa' mu in sin ku 500 diyā bulsa? Uy, kutud diyungug, ama'. Asal ba diyā place ini, makabisu? Ikaw in kari, sulay, sulay. Akkalan mu pa aku, sige, sige. Sige, sige. Okay, yan na kaw, ah. Okay, okay, yari na aku, sige na. Bichara kaw kunu', matay na aku. Okay. Ama', hisiyu in iban mu babai kahapun ha Plaza Rizal? Unu yadtu? Ku diyungug. Hisiyu in iban mu kahapun babai ha Plaza Rizal? Ana mattan. Mattan, makabisu diyā ha place ini. Ayari nang ibu pila ka, kadtu kaw, ah. Pami kaw gas in mutul mu, pag-enjoy-enjoy kaw madtu. Okay ra, misan kaw duun makauwi', okay? Kadtu na kaw, anak. Asal.